Racid, iqwa ccɛeb di lmund-agi. Iqwa la population di lmund-agi, yeɛni nebɣa timekḥal yettawin aṭas, aṭas ukerṭuc. D luluf, d lemlayen. Ukerṭuc ad izreɛ bnadem, ad isenqes cwiya. Amer k-ifka Rebbi ṣṣeḥḥa. Xas ad neddu ula d nekkni. Ula d nekkni akka nella xaf ad neddu. Xaf Rebbi ad tenqes lɛama. Amer k-ifka Rebbi ṣṣeḥḥa, amek? Ha? Amer k-ifka Rebbi ṣṣeḥḥa, amek? Yella ukerṭuc, xas ulac ṣṣeḥḥa, yella ukerṭuc. Ha? Ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa i ɣ-ilaqen bac ad celxeɣ lɛibad. Amek ad tcelxeḍ a Racid? Ad celxeɣ, yerna ma sɛiɣ abɛaḍ tkeṛṛusin lɛali zemreɣ, ma ḥellaɣ-d kra deg ubrid ad ten-rreɣ d imṭerḥen. D imṭerḥen? D imṭerḥen ad ten-rreɣ deg ubrid. Ana ma. Amek yefka Rebbi idrimen? Allah, yefka Rebbi idrimen, ar d uɣalen lɛibad agar d izan ɣur-i. Nekk sɣur ad uɣalen d izan, akken ma llan. Lɛamma-yagi akk, lɛamma-yagi akk ḥala win yesɛan am nekk ara d-igrin ciṭṭaḥ d bnadem. S kra n win yellan akk ur yesɛi ara ad d-igri d izi. Anɛam. Ɣef akken i yella yella, ɣef akken. Aḥeqq Rebbi ma tḍelmem. Amer k-ifka Rebbi ṭumubil, amek? Amer sɛiɣ ṭumubil a Racid, ad k-id-ixdem yiwen stop, amek? Ha? Amer sɛiɣ ṭumubil, ad k-id-ixdem yiwen stop, amek? La, ar tili, Ikkat-d ugeffur, ha? Ikkat-d ugeffur. Ad d-ifk Rebbi ssxeṭ ma tenzel ugeffur, ad d-iɣelli akken d icercuren. Lɛebd akka ad d-iruḥ ɣur-i, nekk ad rreɣ iman-iw ḥebseɣ, mi qrib ad d-yaweḍ, ad ɛiwdeɣ ad ksiliriɣ. Ad ɛiwdeɣ ad jebdeɣ les vitesses n wamek ara afgeɣ d tafugin. Nettat xelfeɣ dinna, yerna ad t-id-ttwaliɣ kan deg rétroviseur-agi, amek yettnesqaḍ. Ana mi. Ma tḍelmeḍ. Aḥeqq Rebbi ma tḍelmeḍ. Aḥeqq Rebbi d awal lɛali. Ar d awal lɛali d-nniɣ. Ad tesweḍ ass-agi, dɣa yerna ttmenniɣ iberdan akk ad uɣalen d timedwa. Mi ara d-ɛeddiɣ akken ad ḥerṣeɣ wabɛaḍ tmedwa, ad ḍeqqreɣ, ad tcebbken waman, ad tcebbek ccɣel lmujayin, lebḥer ɣef bnadem, ad icucef akk. Nekk ad t-id-ttwaliɣ kan amek yettreḥḥil. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa, ihi. Ṣaḥit a Racid.